roku, uff. Kto cię widział w naszym kraju? Ciebie lud zowie dotąd rokiem urodzaju. Urodzajny rok. A żołnierz rokiem wojny. Dotąd lubią starzy o tobie bajać, dotąd pieśń o tobie marzy. Z dawna byłeś niebieskim oznajmiony cudem i poprzedzony głuchą wieścią między ludem. Ogarnęło Litwinów serca z wiosny słońcem, jakieś dziwne przeczucie, jak przed świata końcem, jakieś oczekiwanie tęskne i radosne. Kiedy pierwszy raz bydło wygnano na wiosnę, uważano, że chociaż zgłodniałe i chude, nie biegło na ruń, co już umaiła grudę, lecz kładło się na rolę i syliwszy głowy, ryczało albo żuło swój pokarm zimowy. I wieśniacy ciągnący na jarzynę pługi nie cieszą się jak zwykle z końca zimy długiej. Nie śpiewają piosenek, pracują leniwo. Jakby nie pamiętali na zasiew i w żniwo, co krok wstrzymują woły i podjedki, broń i poglądają z trwogą ku zachodniej stronie. Jakby z tej strony miał się objawić cud jaki. I uważają z trwogą wracające ptaki. Bo już bocian przyleciał do rodzinnej sosny i rozpiął skrzydła białe. Czesny sztandar wiosny. A za nim szykliwymi naciągnąwszy pułki, gromadziły się ponad wodami jaskółki. I z ziemi zmarsłej brały błoto na swe domki. Wieczór słychać w zaroślach szept ciągnącej słomki i stara dziki gęsi szumią ponad lasem i znużone na popas spadają z hałasem, a w gębi ciemnej nieba wciąż jęczą żurawie. Słysząc to nocni stróże pytają w obawie, skąd w królestwie skrzydlatym tyle zamieszania? Jaka burza te ptaki tak wcześnie wygania? Aż oto nowe stada, jakby gilów, siewek i szpaków, stada jasny, kit i chorągiewek, zajaśniały nas na wzgórkach, spadają na błonie, konnica! Dziwne stroje, niewidziane bronie, pułk za pułkiem, a środkiem, jak stopione śniegi, płyną drogami kute żelazem szeregi. Z lasów czernią się czapki, rzęd bagnetów błyska, roją się niezliczone piechoty, mrowiska. Wszyscy na północ, rzekłbyś, iś wączas z wraju, za ptastwem i lud ruszył do naszego kraju, kraju, pędzony niepojętą instynktową mocą. Konie, ludzie, armaty, orły dniem i nocą płyną na niebie górą tu i ówdzie łuny, ziemia rdzy. Słychać biją stronami pioruny. Wojna! Wojna! Nie było w Litwie kąta ziemi, gdzie by jej huk nie doszedł pomiędzy ciemnymi puszczami chłop, którego dziady i rodzice pomarli, nie wyjrzawszy za lasu granice. Który innych na niebie nie rozumiał krzyku, prócz wichrów, a na ziemi prócz besty i ryków. Gość innych nie widział oprócz współleśników. Teraz widzi na niebie dziwna łuna pała, puściłosko, tu kula od jakiegoś działa, zbłądziwszy z pola bitwy, dróg w lesie szukała, rwąc pnie, siekąc gawędzie, żubr, brodacz sędziwy, zadrzał we mchu, najeżył długie włosie grzywy, wstaje na pół, na przednich nogach się opiera i począsając brodą zdziwiony spoziera na błyskające nagle między łomem zgliszcze. Był to zbłąkany granat, kręci się wre, świszcze. Pęk sukiem, jakby piorun, żubry, pierwszy raz w życiu. Zląkł się i uciekł w głębszym sobie się ukryciu. Bitwa! Gdzie?
który stonie, pytałem młodzieńce, pytałem broń, kobiety wznoszą w niebo ręce. Wszyscy pewni zwycięstwa wołają ze łzami. Bóg jest z Napoleonem, Napoleon z nami. Bóg jest Napoleonem, Napoleon z nami. Hip hip, hurra, hurra, hurra. O wiosna, to cię widział w ten czas w naszym kraju. Pamiętna wiosna, wojny, wiosna urodzaju. O wiosno, to cię widział, jak byłaś kwitnąca, zbożami i trawami, a ludźmi błyszcząca. O wiosno, nadziei, obfita bez zdarzenia, nadzieją brzemienna, ja ciebie dotąd widzę, piękna Maro senna, urodzony w niewoli, okuty w powieciu. Ja tylko jedną taką wiosnę miałem w życiu.